Bien cher ami, Isis au tendre souvenir. En traversant les mers à la suite de Saint-Louis et de Bonaparte, votre lettre, exaltant de ces lignes votre âme même, me trouve au pied de 40 de siècles de civilisation, en un moment fort assombri. Je n'irai point jusqu'à dire momifié de tristesse, car l'accablement n'est pas de mise en cette mélancolie qui ne me fait plus désormais la grâce de m'épargner, pas plus que les 7 plaies qui jadis fondirent sur cette terre désolée. En mon bas, qui d'aussi loin que remonte la mémoire d'ici façonne le tréfonds de l'être, elle se blottit comme un gros chat dans les coussins de velours de la couche du grand vizir. Elle y creuse son lit à sa forme pour y planter ses griffes acérées, et ainsi assurée de n'être pas délogée, elle hypnotise de son ronronnement les passions de mon âme, tout à elle en ces moments dévouée. Quelles que soient les douces heures que la vie me présente, à la manière du grand échanson, ses vins fins, mon cœur est comme une retenue d'eau prête à déferler sous la pression torrentielle de ses larmes, gonflant le ruisseau des peines de votre souvenir et de celui de feu la France, en crue du Nil, stérilisant désormais du limon de la mélancolie les plaines autrefois fertiles des élans de ma vie, tarissant dès la première cataracte le goût même de vivre. Je vous confesse pourtant que les saveurs de mon quotidien sont d'une absolue volupté, disputant à l'excellence la sobriété, de sorte que jamais la démesure ne puisse gâter la justesse des harmonies, dont la Providence tisse sans cesse les lignes mélodiques de mon existence. Mes sens affinés, comme vous savez, ne boudent aucun de ces bienfaits divins et se chargent de délecter et mon corps et mon cœur et même mon intelligence qui, fidèle à sa nature, se plaît à lire de l'intérieur chacun de ces plaisirs de la vie, tout autant porteurs de saveur que de sens. Curieuse symbiose illémorphique où, telle lame qui donne forme au corps, la mélancolie disforme la joie, comme l'élan poison inodore dont les Égyptiennes, depuis la nuit des temps, se transmettent les recettes, ravine jour après jour la plus robuste des compositions. L'émotion de mon regard, scrutant l'infini des océans de sable de l'inamovible Égypte, n'a rien perdu de son élan transcendant, pas plus que les raretés, tirées des caves d'Osiris lui-même, ne se sont affadies. Pourtant, leur beauté intacte, toujours saisie au plus profond de leur substantifique moelle par mes sens qui fidèlement les présentent à la délectation de mon âme charmée, porte désormais le retour en bouche de la mélancolie que, peu à peu, mon palais finit par préférer aux saveurs originales que la générosité d'Api fait germer du fleuve sacré. La vie que ce peuple hiératique chérit autant qu'il est tout entier tourné vers la mort, est belle, très belle même. Mais elle semble un théâtre d'ombre en filigrane de ce matou paresseux que le temps gave à mesure que le sable s'écoule d'une bulbe de la clepsydre à l'autre. Je semble traverser l'aujourd'hui ensoleillé de raies, entouré de ces répliques factices de vie qu'autrefois les pharaons emportaient pour le grand voyage par le truchement d'Anubis. Ma maison n'est point cependant triste, quoique endormie. Est-elle la belle? Elle s'éveille par le charme chaque fois opéré d'une amicale visite, comme les hiéroglyphes s'animent mystérieusement une fois le tombeau scellé. De votre absence, madame,
j'apprends que si la tristesse fait son lit de l'attachement irraisonné à un amour impossible, la mélancolie, quant à elle, naît d'un vide existentiel amoureux. Aussi, loin de vous et de la France, l'Égypte, cet antique pays où la mort n'est que l'ombre de la vie, crie vers vous. Et c'est avec une impatience fidèle que mon cœur et moi vous attendons, quand votre volonté, aussi sacrée que celle d'Amon, se plaira de réunir nos âmes, comme le pschent couronne des deux Égyptes, l'unique fils d'Horus. Vous serez ainsi le temps éphémère de votre visite, Isis, ressuscitant Osiris. De votre cœur embaumé du précieux onguent de ma dévotion, permettez, madame, à l'humble serviteur d'être le sarcophage qui vous gardera fidèle par-delà les mers qui nous séparent, comme la pesée de Mahat écarte le monde des justes de celui des méchants. C'est de sa plume que je trace le dessin sacré de mon espérance, que le prochain matin vous voit surgir avec elle sur la barque divine, et que, par vous enfin renaisse la splendeur féconde de vie de Ré, en l'ombre qui soupire à vos pieds. Votre Osiris, par l'isfète de votre absence mise en pièces, Antoine au Tartare, espérant Cléopâtre.